Televidente, bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out por nos un gran honor tin hunto cu nos Camila Damarest, nos chef de mision pa Paris 2024 y tambe den un torneo cu el a participa den bowling. Laga nos oye pa Time Out cortico asina y nos bin bek nos ta conversando cu Camila Damarest. Televidente, danki pa keda huntu ku nos huntu ku Camila Dammers, chef de mission. Camila, bon tardi. Bon tardi, bon tardi Combay. Feliz di ta ku Claret un bia mas. Bo mes sa, bo tabatin par di sigur un 30 luna sin sin bin aki bandanan, pero konta nos, konta konta nos di bo eksperensia na Paris. Oh, mi ta kere sigur ku si, un eksperensia super nice. Mi ta kere un ku, ya, souiso hopi hende no ta haña komo punto di bista di atleta, pero chef di mishon mes, ya, kada 4 aña un hende ta haña e trabou duro, e aña aki a toka ami. Pero sigur ku si e ta un eksperensia hopi nice desde inisio ku nos a yega, nos a yega por ta un siman promé ku e apertura, bo ta wak ku tiki tiki atletanan ta yega, tiki tiki e weganan ta haña su kurpa. E dia di apertura, anto bo ta bisa, ok, this is it. Spera tur loke m'a hasi den e ultimo aña i mei kita ta bon, spera mi no a lubida un formulario, tur kos a wòrdu entregá, pasobra awor si ta action. Pero en general mi ta kere hopi kos a bai bon, dianan hopi druk, dianan hopi largo pa perkurá pa tur kos pa e atletanan ta ta in place. Kiko ta loke impreshoná bo mas di Paris 2024? Ya, mi ta kere di e punto di bista di un hende ku ta traha den deporte tambe i weganan, nos ta mak mei ya weganan suramerikano, sentroamerikano, pero mi ta kere bo no ta komprondé kon grandi e weganan ta te ora bo yega einan. Ta gewoon un siudat kompleto, ful bekleed ku kosnan di Paris, kuarenta i algo mil voluntario, dus ta hopi, hopi, hopi hende ta oti riba pia. I manera nan a splika nos, voluntarionan ku ta haña nan uniform and that's it. Nan mes a paga pa nan yega Paris, nan mes a paga nan estadia, dus kasi bo ta bisa nan a paga pa participa como voluntario den weganan y esai tambe ta algo di aprecia y bo ta wak cu sin nan bo no ta draai un wega di e magnitud aki, dus esai mi ta kere loke mas a impresiona mi ta ya e cantidad di hende, moving parts tras di un organisacion asina. Pues e trabou boluntario ta grandísimo den movimiento olímpiko. I e tambe ta keda asina konstantemente, pero konta, ey, abo mes, bo tarea di chef de mishon, bo a kumpli, bo ta sinti ku bo a hasi un bon trabou? Wel, mi ta kere ku si, sigur ku si. E ta sinti manera ora e weganan a kaba, mi tabata riba un on call pa tres siman antes e on call a kaba. Pasobra einan bo ta manera por ta bo tin un dia trankilo, pero kualke kos ku pasa òf kualke kos ku pop up, bo ta trata di resolvé mas leu ku ta posibel pa asina e atletanan no tin ku wòri kuné. Entonces ta sinti manera pa un luna largo bo a biba on call, manera ku e telefon ring bo ta bo ta bo ke ègt bo ke resolvé tur kos lihé i esei ta loke nos a purba di hasi. Dianan largo, kuminsando mainta trempan ku e meetingnan tur dia pa informá, pa trese feedback pa asina por mehorá tambe. I ya, dianan ta kaba lat. Y asina tres siman sigur tras di otro. Y e ultimo siman ta un tiki mas trankilo. Tur e atletanan a yega bek hunto pa e clausura. Dus esey tambe ta great. Nos a nos a clausura riba un bon pia. Bo tin cu traha un rapport pa Comite Olimpico Arubano? Sigur cu si. Esey mes nos ta bezig cu ne. Despues di e weganan, mas cu claro m'a bay Reno pa un un Panamericano di bowling. Pero loke mi a purba haci si ta ta hou e bay tur dia. Dus esey awor nos ta bezig ta, ya, ban bisa touch up e rapport ei pa entrega, pero en principe manera cu mi ta otina nan, un rato bo ta den trein, bo ta den bus, unda cu bo ta cu bo hay un tempo liber bo ta core, bo sa skibi kico a bay bon e dia, kico mester a mehora, kico mester a take care di dje pa asina ban bisa e rapport ta e tey caba, bo ta djis dun'e body haci'e bunita pa asina por entregu'e y pa asina e siguiente chef de mission sa precies de ke se trata. Un experiencia grandi, duro, pero bunita, bo ta haya? Sigur cu si, e ta hopi bunita, pero manera mi a bisa hopi duro. E ta un aña y mei eigenlijk di preparacion, di temponan liber, anochinan laat, cu eigenlijk bo ta haci gratuitamente. Mi ta kere, como recompensa bo ta haña e experiencia di e weganan cu tambe tin su balor. Dus mi ta kere e ta un trabou cu ta pay off si, pero sigur cu si e un trabou, ya, di lunas largo y di nochinan largo tambe. Televidente, la graça un time out kortico asina ki yo nos bin bek nos sin mas ku Camila Dammers. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda hunto ku nos. Nos hunto ku Camila Dammers. Camila, konta nos di torneo di bowling. No, prome ku nos bai nan, kon bo hasi tren na Paris pa bo bai partisipa den torneo di Panamericano di bowling? Contact cu un par di mucha muher frances pa wak unda mi ta bay train, unda ta e lugarnan mas cerca. Pero m'a ripara hopi lihe cu bowling einan ta hopi caro. Dus ta 13 euro pa un wega. Den un training normal mi lo hunga seis, shete wega. Esey lo kier men cu cada training mi lo gasta 90 pa 100 euro. Holo. E ora loke nan a yuda mi haci, nan a haña un contacto cu un meneer di Pep's Bowling, anto el a bisa mi, bo bin kinan bo train por nada. E tabata komprondé ku mi ta bes ta prepará pa un torneo grandi, e tambe tabata atleta di Fransia, dus e sa presis de ke se trata. Asina mi a haña un lugá pa train grátis, solamente ku e tabata un ora i diesinko leu. Esei tabata enserá 30 minüt kana i 45 minüt den trein pa bai, train un ora i mei i bin bèk. Dus tur dia ku mi tabata bai train mi mester a perkurá ku mi tin e espasio ei di kuater ora i mei, sinku ora liber. Mas tantu mi tabata hasi e parti atardi, anochi i awor ta mas trankil. I ya, ora kosnan tabata pop up, mi ta bisa, awe no por, mañan ta otro dia, pero por lo general mi tabata purba bai kada pasa un dia, mirando ku tòg tabata un, un, ya, kaminda basta leu pa yega. Kon e kompetensia bai? Wel, eigenlijk tabata un kompetensia ku mi tabata duda si mi ta bai, pasobra kon ku bai bin ta bin di lunasnan di preparashon pa e weganan, ful mi enfoke ta riba e weganan, mi ta sinti manera mi no lo tabatin kabes pa e weganan aki, pero mirando ku na oktober nos tin un otro Panamericano, mi a bisa no, e ta e ta un bon momento pa tòg midi nos mes pa asina na e Panamericano ei nos duna all out, dus m'a disidí tòg di bai. Ya, e biahamento pa kuminsá a bai malo kaba dor di delaysnan na Aruba, nos a pèrdè buelo, nos a pèrdè e official practice. Dus bo ta yega awe mardugá, mañan bo tin hunga mainta kompetensia kaba, bo no a train, bo no a hasi nada. Dus i nan kaba, bo sa, e kos ta kuminsá un tiki struf, anto di ora bo ta bisa, oh, mihó mi bin. Pero asina nos kuminsá e siman basta bon i tiki tiki e siman a bira mihó, mihó, mihó te ku nos a kaba ku un medaya di brons den all events singles. Dus ya, den pasado nos a gana medayanan di singles den den otro eventonan. Ya, pa kuminsá pa mi, Panamericano all events ku ke men full e siman, esaki sigur ta un medaya pa mi sa úniko. E ta, mi no tin yun pa igualá e medaya aki na e nivel Panamericano. Bo sa, bo ta ser konsiderá un di un di e mihónan ku tin na mundu na e momentunan aki. Mi ta kere e impreshon ku bo a laga atras na Rino, nan ta pidi, ey, nos mester wachou ku e mucha aki paso biniendo lat, e tren drechi, yega mardugá, bai hunga, an tòg gana bròns. Kòrda si liga trempan, kòrda si liga un dos siman promé pa por a prepará. Bo ta komprendé mi? Ja. Dus, Sí, sí, sí. bo t'ei, bo t'ei, bo t'ei. Bo t'ei anto bon mes. No, sigur ku si. I sí, bo ta haña tambe loke nos a ripará na Rino, e ta fastioso i e ta traha den nos voordeel, pero hopi di nan ta atletanan full time, a nan ta dediká full nan bida na e kos ki. Nan ta haña un salario pa hunga bowling, nan tin tur e preshon riba nan lomba i e mucha muhé di Ibisa ta Kana kibra anto gana nan. Dus ya, e ta den nos nadeel pasobra ohalá ami por ta un atleta full time tambe, pero di otro banda ami tin mi salario, ya, garantisá, mi ta traha den gobièrnu, mi tin mi trabou vast i bowling mi ta hasié na banda. Mas ku klaro mi tambe lo wesh di hunga, pero nos ta wak esei ta un trend, paisnan ku ántes no ta riba mapa di bowling mes, un Costa Rica, Un Guatemala awor ta pagando nan atletanan, Panama, paisnan ku tiki tiki ta catching up pasobra nan tambe ta subiendo e nivel. I esei tòg bo ta bisa, e ta frustra bo un tiki, pero ya, tin di batayá ku nan. Nan no ta pagando nan nan atletanan, nan ta invirtiendo nan atletanan pa nan atletanan por bai invertí den nan pais bèk. I esei nos tin ku mira den bo pasobra abo ta den e mihónan di mundu i ya, e sistema ta asina ke awor aki pero Tin leynan, na Hulanda mi sa sigur ku ta eksistí, ku bo por bo por kombiná tur dos, as a matter of fact keda full timer mes komo komo atleta, te ora bo disi no mi ta retirá mi ta bai hasi mi trabou bèk ku mi tabata hasi. E ta posibel, e ta Sigur posibel. ku si. I e lo bai yuda bo Sigur ku si. enorme. No, sigur ku si. I asina aki tambe, mi ta kòrda tempu mi a yega Aruba, mi a papia ku Edmundo, psicoloog, el a bisa mi, ya, bo mes sa, bo ta bai traha. Mi bisa, Edmundo, mi tin hopi energia, no wòri ke koni. Pero bo ta wak ku tiki tiki e kurpa ta bisa bo tambe, ey, hasta kuando? Pasobra awor aki mi tin ocho aña na Aruba kaba, na Ibiza, i bo ta bisa ya, tòg kon ku bai bin traha ocho ora, bai gym un ora i mei, bai train dos ora, e ta hopi ora di bo dia ku ta bai i dias tras di dias, lunas tras di lunas, añas tras di aña, i ta yega un punto ku bo ta bisa ta basta tambe. Televidente, wow, ke honor awe nos tin awe, awe Camila saka su kurason, pasobra ku berdaderamente Nos top atleta den bowling den momentonan aki, un di mihornan di mundo, ta papiando palabranan kla pa e mundo di deporte aki na Aruba. A yega momento, mi ta kere mas ku sigur, despues di un di weita tanto kos ku a pasa den foral serka Camila, ku nos mester kuminsa pensa riba e desaroyo di nos atletanan, si nos por optimalisá e desaroyo aki na Aruba, pasobra nos ta kere ku ta posibel. Televidente, sa awe tin time out. Gran honor pa nos tabatin Camila hunto ku nos. Camila, masha masha danki i hopi suerte.